Halo guys, kita mau deres yang kedua guys. Ini adalah pohon lautnya guys. Ini untuk ngobatin batuk guys, buat ibu saya yang lagi batuk guys. Kita doanya ya guys supaya cepat sembuh. Ini dia, kita mau bikin videonya guys. Cara deres atau apa ya kalau bahasa Jawanya, menyuling laos guys. Mau kita ambil airnya guys, kita buang dulu daunnya guys. Nah, kita buang juga daunnya guys. Yang berikutnya terus ini juga kita ambil guys. Sayang guys, kalau semakin banyak pohon saya yakin nanti airnya makin banyak guys. Ini juga guys, kayaknya bisa ini digabungkan guys. Ini gabungkan guys. Nah, ini pohon laos ini subur sekali. Ini ada di kebun kakak saya guys. Doanya ya guys ya. Nah, ini nanti kita ikat guys, ikat dulu jadi supaya dia menyatu guys. Ikat dulu satu-satu, ikat dulu sini, ikat dulu. Setelah diikat, ikat satunya guys. Ini pohon juga diikat guys. Ikat guys, ikat sininya guys. Nah, ikat juga. Nah, ikat lagi guys. Baru nanti kita potong ujungnya sini guys. Ujungnya sini guys, kita potong guys. Kita potong guys sininya guys, supaya nanti bisa menghasilkan orang gini guys. Nah, kita masukkan ini ya guys, plastiknya guys. Masukkan ke sini. Terus kita ikatkan guys. Kita ikatkan di sini. Plastiknya kita ikat guys. Kita ikat yang kencang biar udaranya nggak keluar guys. Ya, seperti ini. Nah, baru nanti kita ikat seperti ini guys. Terus kita ini dibuat seperti ini guys, supaya bisa untuk mengikatnya guys. Nah, supaya ininya mentiur guys, agak merendah ya guys, supaya airnya bisa ngalir nantinya guys. Plastik yang sudah kita siapkan ini guys. Nah, seperti ini guys. Begini aja. Besok pagi baru kita ambil guys. Nah.